Ipi men hon gon ha? Dal. Dal hi hon teng le, hiche hi achunga i koi a, aphihna ahile phul thalou ahi. Lhengkong hi achunga. Hiche achunga i koi a na. Atui chunga hi, kiletna, i honna ahile phul thalou. Lhengkong chu umlou va ahile, aphon jouse khulai hin hung um te pal thei jeng ji. Hello ho a dinga. Dal kihon teng le asunga atui chunga hi lhengkong khat i koi a ahile lai aphul ho hi chu a hi um ji lou hi ti chu ahelou ho a dinga kan vetsah hon e, khatvei ga ladoh kit nei ga vetsah. Dal na hon teng le alai hung phul chut chut ho kha um louna ding ahi. Ta ahi masang lai tui kiput tho lai a tui let tabang. Ahi koi le aphul ho hi langa hung doh ji lou ahi ti chu kan hetsah u ahi.